Also. Sammer's? Ja. Mir san vom Weidlerland, an jedem wohlbekannt. Ich bin der Huber Hans, mein Bruder, der heißt Franz. Was uns am liebsten is, dass ich eng glei des frag, des is bei uns daheim a Pries Tabak. Two, three, four. Hey, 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 hey. Der Schnupftabak, der Rauchtabak, der Tubak ist mein Leben. Der Schnupftabak, der Rauchtabak, der Tubak ist mein Freund. Der Schnupftabak, der Rauchtabak, der Tubak ist mein Leben. Der Schnupftabak, der Rauchtabak, der Tubak ist mein Freund. Der Tubak, Tubak, Tubak ist mein Leben. Der Tubak, Tubak, Tubak ist mein Freund. Ja, der Tubak, Tubak, Tubak ist mein Leben. Der Tubak, Tubak, Tubak ist mein Freund. Des schaut super aus. Herrlich. Aber es war a bissel viel kreuz und quer. Ich mein, ja, könnt's eich vielleicht auf a Richtung einigen, dass mer sagen, da ungefähr fangen mer an, weil des hat ja überhaupt kein Bildl. Ja, Richtung Altenstadt. Altenstadt ist da. Da. Also in Europa muss alles geregelt sein, ja, gell? Es muss alles in eine Richtung gehen. Also, wenn mir im Wirtshaus sitzen und keiner nix mehr weiß und so beieinander sitzen, als wie die stumme Goaß, da zieht a jeder glei sei Glaserl aus em Sack und nimmt zum Zeitvertreib a Pries Tabak. Der Schnupftabak, der Rauchtabak, der Tubak ist mein Leben. Der Schnupftabak, der Rauchtabak, der Tubak ist mein Freund. Der Schnupftabak, der Rauchtabak, der Tubak ist mein Leben. Der Schnupftabak, der Rauchtabak, der Tubak ist mein Freund. Der Tubak, Tubak, Tubak ist mein Leben. Der Tubak, Tubak, Tubak ist mein Freund. Der Tubak, Tubak, Tubak ist mein Leben. Der Tubak, Tubak, Tubak ist mein Freund. Wie auf dem Schiff. Das Leben ist schön. Einwandfrei. Aber könnt's ihr vielleicht hinten um vier schunkeln, weil da wird uns so schlecht, wenn das aber hin und her geht. Nicht, dass sich noch einer übergibt. Da müssen wir spacken. Ja, da bin ich also gespannt jetzt. Fangen wir hinten so an. Aber bitte nicht einer hinten und einer vorne, weil dann Ja, haut sich de Schädel nei. Mir ham schon Madln ghabt, die ham't uns nimmer meng, weil mir um d' Nasn rum so voll Tabak san gwen. Mir ham nix gfragt danoch, mir ham glei selber gsagt, dass uns viel lieber is a Pries Tabak. Da schnupft, da bockt, da raucht, da bockert, Tubak is mein Leben. Da schnupft, da bockt, da raucht, da bockert, Tubak is mein Feind. Da schnupft, da bockt, da raucht, da bockert, Tubak is mein Leben. Da schnupft, da bockt, da raucht, da bockert, Tubak is mein Feind. Da Tubaki, Baki, Tubaki, Baki, Tubak is mein Leben. Da Tubaki, Baki, Tubaki, Baki, Tubak is mein Feind. Ja, da Tubaki, Baki, Tubaki, Baki, Tubak is mein Leben. Da Tubaki, Baki, Tubaki, Baki, Tubak is mein Feind. Do sports eich morgen die halbe Stund Pilates. Die Eintrittskarten kennts nächstes Wochenende der Krankenversicherung schicken. Die zahlen eich noch Geld zurück. Bei der nächsten Strophe machen wir's kreuz und quer, dann haben wir's geschafft. Ja, genau. Genau, kreuz und quer. Jetzt ham mer Weiber z'Haus, die schimpfen nimmer mehr, weil s' a Glaserl führen und em Tabak begehren. Wenn mir oft spät heimkommen, zu ihr dann in der Nacht, dann sagen s': Mein lieber Mann, hast kein Tabak? Da schnupft, da bockt, da raucht, da bockert, Tubak is mein Leben. Da schnupft, da bockt, da raucht, da bockert, Tubak is mein Feind. Da schnupft, da bockt, da raucht, da bockert, Tubak is mein Leben. Da schnupft, da bockt, da raucht, da bockert, Tubak is mein Feind. Da Tubaki, Baki, Tubaki, Baki, Tubak is mein Leben. Ja, Tubaki, Baki, Tubaki, Baki, Tubak is mein Feind. Da Tubaki, Baki, Tubaki, Baki, Tubak is mein Leben. Da Tubaki, Baki, Tubaki, Baki, Tubak is mein Feind. Was mer mit eich alles machen kann. Jetzt traut er sich nimmer. Sauber mitgemacht, danke! Der Tubakwagel.